Nuam i sa hiam guai? Nuam ei maw taw, Topa in a kihel kha, phatna biakpiakna sungah tuni-in hong kikhawm kha mimal kim, hi ta leh live panin ah hong ente, hong kikhawmte, mundang a om i pawlpi mite hi ta leh i biak Topa Pasian in tuni-in nong kikhopna uh, nong kihelna uh hangin a thakin thupha hong pia hen la, kum 12 ciang pawlpi hong tonpih Topa Pasian in a lamdang tak mah in ah na nuntakna sungah Topa makaihna, Topa lamlahna, Topa tonpihna na muhna i Topa Pasian in hong hisak ta hen. Tuni-in ah tha ngah hang, khangnote zong lungdam, zan-in ah amau 12 ciang phial bang a buai uh hi-in ah, tuni-in ah khangnote in ah hih bangin a nop nangin zingvaite nong hawm, nong sep man un ah hih bangin ah hun nuamtak zang thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam cih tua a thakin ah lungdam hong ko bet nuam ing. Lai Siangtho simkhawm ni in ah, i dinsan simse dih ni. Lai Siangtho mun nih, Samuel Masa lian 1 a neu 4, khatna le Samuel Masa lian 7 a neu 12na i dinsa in ah simkhawm nuam hi hang. Topa kammal simkhawm limlim dih ni leh maw. In ah Samuel Masa a lian 4 a neu 1na le Samuel Masa a lian 7na simkhawm nuam hang in ah, tuni-in ah Topa in eite hong ompih ahih manin Ebenezer cih koi pan hong pai a, Topa in ah tuni-in hih tan ciang hong tonpihna Ebenezer Pasian, eite Topa hong huhpa, Topa huhna mualsuang cih thulu bulphuh in ah Topa kammal lungngai khawm in ah, i pawlpi tangthu themcik en khawm in ah, tuni-in ah tha la khawm leng lunggulh hi hang. Tua ahih manin Topa in ah thupha hong pia, Topa in ah gualzawhna hong pia, kum 12 tan i tonna sungah lampi ah ling a om hun om, lampi ah laho in hong bik hun om, lampi ah i puk hun om, i bah hun om, i tawl hun om in, lamto i kah hun om in, lamsuk i suktuah hun om a, ahi zongin tuate khempeuh ah Topa in hong tonpihna, i suktuahna, i tokahna ah Topa hoihna i muhkhop manin ah Topa tungah nakpi takin ah i lungdam hi. Tua ahih manin Topa in ah thupha hong pia hen la, Topa Kha Siangtho in ah a lamdang takin hong tonpih in ah, Topa hoihna i muhna Topa in hong hisak hen la, ka nungah hong zui un la, sau lo ahih manin ah Topa kammal ka nungah hong zui in ah i vekpi in ah simkhawm ni maw. Tu-in Filistia mite a sim dingin Israel-te kuankhia uh hi. Amaute in Ebenezer ah phualsat uh a, Filistia mite in Aphek ah phualsat uh hi. A nihna Samuel Masa a lian 7 a neu 12na ka nungah hong zui un. Tua ciangin Samuel in suangtum khat la-in Mizpah le Jeshanah kikalah phut a, a min Ebenezer a phuak hi. Bang hang hiam cih leh amah in, hih pen Topa in eite hong huhna teci ahi hi, a ci hi. Hai le nguai nak i au nai lo khat om lai mate. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin thum vei awng khawm ni le, khat, nih, thum. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Dam zo, pil zo, hau zo, leiba lo zo, hoih zo, suakta zo, Jesu hangin. Amen. Hai le tu na ngiate, i din, na ding lai un, na ding lai un la. Na ngiate, na no sit in la. Tunin hong hoih ngiat ciang na ci o. Halleluiah. Na kinohsiat dih vo, na vek tang un ah, na kinohsiat vo. Lungdam ei. Hai le tun, Na taklamate na hopih la, nang kong muh ciang tha ngah ngiat ing na ci vo. Halleluiah. I kimuh ciang nuam. Tun na veilamate na len unla, na veilamate na len lele unla, na maitaina in kei hong suaktasak hi na ci vo le. Halleluiah. I vekpi in ah tu kik ni ai le, lungdam ei. Den ciangin ah, ka tawp nangin ah, anglai-ah ka pom Ebenezer tu ciangciang cih tua sa in ah tuni-in ah thungetna i vekpi in ah lungdam kohna ka hun tawpna ah la nuam ih manin ah kuamah ciah lo in ah, kuamah pusuah semsum lo in ah, thungetna i vekpi in ah ki-apna nei khawm nuam hang cih tuni-in ah hong thum nuam ing. Ebenezer ci-in ah, kammal hong piankhiatna, Topa huhna mualsuang ci-in ah, Topa huhna teci panna sungah tuni-in ah a sau het lo i pawlpi tangthu a tomkim takin ah hong pulak nuam ing. 2009 kum in ah August kha in ah ZBMC ci-in ah Sia Kap Mangte inn pan kipankhia in, tua lai munah siapate inn ah kha nih kikhawmin, tua khit ciangin Arrow Heights Baptist Church, Broken Arrow ah mun i ngah ciangin tua lai-ah kipai hi. Pawlpi in ah i pawlpi tangthu sungah i phawk det ding thungetna, tua hun laitakin ah thungetna kipan in ah siapate inn kinei in amau in an hong vak den in ah ka kipat cil ni un ah thungen siapa Sia Kap Mang, tua ciang ah kei Pa Khual Khai le hih lai-ah a om ahi Pa Pau, mi li tawh thunget kipan hi ung. Kal sim in ah kikhop sim in ah tua hun in ah an kine den in ah tua hun sung khempeuh pen inn sungah kuamah dang om lo in ah inn ah kisem hi. Tu hun sungin hih neihna a om ciangin ah, nekkhopna a om ciangin ah, mun le mual ngah zo lo, nei nai lo, a kicing ngah lo ih manin ah, keu inn ahi lo leh siapate inn ah nek le dawn kibawl, Christmas kibawl in ah, ko inn sung bang khunphah tutphah teng inn puak kikhin in ah drama lak in ah mi dim phitphet hi. Kita zo lo hi, mi a tam dan maw. Tu danin kipanin nungta to hang a, Topa in ah tua hun sungah 2012 kum tak ciangin ah ZBCM Kawlgam tawh kizop ut maw ut lo cih tawh kitelkhelhna i ci diam, kipom zawh, kithukhat zawh lohna, tumna le ngimna hong kibat loh ciangin ah, tua lai mun panin ah bangbang hileh i ngim i tupna kibang lo ahih manin ci-in ah ZBCM of Tulsa ci-in ah 2012 March kha 15 ni-in Reverend Kap Mangte inn sung panin ah a kipankhia hi. ZBMC ka kipat un ah August kha hi in ah 2009 kipat hun laitakin ah Sia Kap Mangte inn mah pan hi in, siapate ka kipat laitak un ah Sia Sangpi i a tapa, tua ka kipat khit uh, ka kigup khit uh ciangin ah Cung Khai hi a, tua pen zato ah pai in ah a suak lian hi in ah, Topa'n tua mun panin 2012 ciangin ZBCM ci-in ah mi 135 tawh le tua hun laitakin meeting pai mi 38 tawh min kithuh in ah ZBCM of Tulsa ci-in ah i min hong piangkhia ahi hi. March 15 panin ah ZBCM ci-in ah register kibawl in ah, tua kum mah in ah, tua kum panin ah Arrow Heights Baptist ten mah in ah biakinn hong kawmsuak in ah kum khat sung tua lai-ah kikhawm hi hang. 2012 biakinn i deihna, i zonnate sungah, i zatnate sungah khatvei ciangin 71 Open Bible, Rivergate ah khatvei ciangin thungetna le khangno kikhop tua lai zong kizang manin ah, tua tak ciangin Pa Kam Sian Paute, Nu Niang Note inn ah lasinna le khangno kikhopna mah zong kum khat phial kizang thei in ah, tua tak ciangin hih neihna, nek le dawn bawlna, sangawhna cih khempeuh pen ko inn ahih kei leh Sia Kap Mangte inn a kizang hi. Khatvei tua teng lungdam ko un khut beng ziahziah dih ning uai. Inn pen Pasian hehpihna tawh sawt pekah kilam hinah to bilbel in, tua hi kei leh bel inn bang a siat hun a tam ding hinah, pawi kibawl zan khiak inah tua daninah pawlpi a khuasa hi hang cih tua pulak nuam ing. Tua tak ciangin pawlpi ah i nuntakna sungah tua hun laitakinah kikhop man siminah an kinekhawm inah, sanpiuh maw cih bang khattak kinekhawm inah mi kitam het lo. Tu-in ka ngaihsut teh mi kitam het lo hinah um mawh ing. Beel lah a gol lo lah a lian lo khat mate. Tua dim pen sanpiuh a kihuan pen laihpuai ngah lai zen beuh ngaw. Inah ka phawk ngiungeu khat pen 2011 cianga ka sungnu ci tawng inah Nu Cing le pate dimlek tawh hong tung inah tua Columbus Akron a cina hih lai pan nai 14 maw tawh kihawl inah tua lai pui inah pawlpi ah ding ung, pawlpi phuan ung cinah deihta, nu tawh kio zel ka uh tak cianga tua le hih lai hong tun tak cianga ka kikhoppih uh leh ka kal uh ciang hong nuihsan ngawp hi. A hang pen mi tawm sa lei no pawlpi phot hi zah maw ci. Inah mi pen khuai-a bang ka sak uh ciangin a om khempeuh dingto a sa ka uh cianga a ngai ing a langkhat lian pha hi. In tuteng tawh kikalsuan to inah Topan hong tonpih inah tuteng kalsuan tohna sungah 2013 April kha cianginah hih biakinn kimu in, hih biakinn i muh tak ciangin a mawkna inah hong kawm ding kisa. A mun zong hoihsa, pitek putekte lak kihta, tua laitakinah Far East te bang biakinn pen a Mangpawlpi tawh zatkhop uh, Mangpawlpite lemsa lua paikhiat laitak hinah la hoihsa, la kihta, la lau inah ahi hang hong kawm zawh leh kawm mai leng cia ka ngaihsut uh hin. Tua laitak kikum kikum inah tulai munah ko a mawkna hong kawm zo hong sa in, amau zong kikum, ko zong kikum. Amau hong kikum hong zaksak tak cianginah hih biakinn pen 2013 kum April kha inah i satso hong zaksak uh takteh 2500. Tua hun laitakin i siapa inah a kam pulak pen ka phawk mahmah pen, amah pen 2000 bek sang ahih tak cianga ahi hanga kikum kikum in 2500 sap ding ahi lai ka khen tak tak uh cianginah i siapa Kam Mang nusisa siapa inah i senior pastor pan ahi cih hiam cih leh, kei khasum zong 2000 hi a, tua biakinn kawmna ah 2500 na sap ngam sawm uh leh sap leng ahi ve hong ci inah sap inah Topan hih biakinn hong piak nang lampi tua lai pan honsak hi. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua lai paninah May kha a date 5 ni inah 2013 kum May kha a date 5 ni, ni 5 ni inah hih biakinn sung zang hangah, hih biakinn zangto inah puahpih, zunpih in seppih in i om tak cianginah 2021 September kha cianginah eite adinginah Topan hong koihsak mit a mu, khut a lawnin mu hi hang. Tua Topan minthanna ngah ta hen. Haksapi inah i paitohna sungah Topa inah hong tonpih inah ZBCA makaite banginah hong muang ngiat lo ahih tak cianga hihte a haitat hi a sawt lo inah puk lawh inteh cia hong na etcik ngiungiau leh Topan tua lam hong tawnsak lo inah pia zo bek tham lo inah tun en amau a free a a zangsak zo in Topan hong koih hi. Halleluiah. Nuntakna a lehhei thei i Topa hi. Tulaitakin gina lo, cihtak lo, siam lo, pil lo na kicih hangin Topan ama maipha hong piak nak leh tuni-in hong simmawh mite, na huh pen mite hong suak ding hi. Halleluiah. Nidangin ah hih lai-ah i pai tak ciangin ah Sia Mang tawh, i siapa tawh, i siapa hong nusiat khit bang ciangah i biakinn om sungah pen, sorry, i siapa hong nusiat ma a dam lai sitset in ah, ahih leh siapa pen tungah i van teng kinga ahih tak ciangah i lungnuam. Ahi hangah 17 pana hong tukcip taktak a, inn ah kep bekah hong om tak ciangin ah, a zaw deuh in ah kei lu tungah hong tu in ah, i biakinn sung a nin teng pen ni nei ciang complain ciang, tai langlang in ah, sorry, sorry ci-in ah, a tawpna takteh bang ngaihsun ka hiam cih leh, khatvei ciangin ah i kongkhakte khawng deihtak a a kitotkheh liang a, tua takteh a dalfai khawng a, bijute khawng a kisok tawhsiat ngawp ciangin a tawpna ah kei hong kisimmawh man maw leh cih zah dongin ka ngaihsut hun, ka lungkiat hun om hi. Ahi zongin hihte khempeuh tuni-in ah Topa in hong paltosak in ah, ahi zongin Topa in Pu Za Thang la phuah mah bangin Topa in hong sinsak na hi zaw hi. Halleluiah. Tua hun lai-in khangnote pau khial het lo ka hih manin ka lungdam hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Ka pau ka tai a khasiat ding uh ka pau khak loh tua hun in ah ka lungdam pen hi. Tua hi manin amau zong a siasak nuam hi lo napi-in a thupi penpen bawlung kimawl nuam uh, volleyball kimawl nuam, tua i khak ciangah amau khatvei bang pen amau mi nga bangin ah i kongkhak pen a kawnga kiman in ah deihtak a kaikhia uh e. A mi zong kithei, pulak ngam lo, ki-im khinkhian. Hong simmawh mai hi leh ci ahi zongin tuni-in ah na khempeuh Topa in a hoih lamin geel hi. Halleluiah. Tua ahih manin i pawlpi tangthu a tomin ah tua dan hi in ah, tua ahih manin i pawlpi in ah hih kum 12 sungah i sepkhak pawlkhat a masa in ah hong pulak nuam ing. 2012 October kha in a kipat, sorry, i kipat zawh kum khat hun sungin ah ZBCM of Tulsa le pawlpi li thumte America kigawm in ah ZBCA a phuankhia, kiphuankhia hi. 2014 ciangin i pawlpi sung panin ah Paukhekte, Suannote makaih, Zamdimte makaihna cing hiam, hiah Tikhaipite, Mahciangte, a sudaw tengin hong makaih. A la zong na ngai zel leu cin ut hang. Semkhawm Ni cih album bawl hi hang. A ngim a tawlte Topa in thupha hong pia ta hen. 2014, 2017 hunin ZBCA ngambup a free in hotel ahi zong, nek le dawn ahi zongin ah zin a do zote hi hang. Hih kum mah in 2017, 18 hun sung mah in Jesus Speak Zomi cih film ORU Christ Chapel ah Zomi khempeuh kikaituah in ah mi 3000 val in a etna ah i pawlpi in makaih thei hi hang. 2018 tin ah Jesu i a khui film Manglai tawh a kigelh in ah khui nisim kalsim in a khangnote tawh khui 27000 val hih Tulsa khua sungah hawmkhia hi hang. 2019 ZBCA Youth Conference le Women Conference i la a, nungkum mah in 2023 kum in ZBCA Youth Conference mah zin do ngei hi hang. 2019 kum in Glenpool ah pawlpi in eka 20 mun lianpi khat i nei zo hi. 2020 July 16 ni-in Covid hangin i senior pastor hi Reverend Kap Hatlang i senior pastor pan hong nutsiat ciangin ah mihing geelna i ci diam, Pasian geelna i ci diam, ei sung panin ah i geelkhol loh, i deih loh pen ci ni Emmanuel le Salom hong piangkhia in, tuni-in ah tua taneu nih a nei, ZBCM of Tulsa in a nei hi hang. 2021 September kha in ah Secretary Drive pawlpi in biakinn hong pia hi. 2022 kum in Agape Foundation min tawh Zogam bih inn sikkang tawh inn 27 val kilaihsak thei hi. 2023 June kha in ZBCA Youth Conference in i dona Topan thupha hong pia in ah biakinn roof thak November kha in Topan hong laihsak hi. 2023 May kha le June kha sungin ah thu um mite sung pan Kha Siangtho lamlahna tawh i ngah India le Malaysia kha gam hongin Kha Siangtho sawlna ngai in ah mangin kipai a, i pai zawh kha nih ciangin amaute hong lengkhia ziahziah takpi khut bengin Topa pahtawi ni. Topa in ah i thungente i thungetna hong dawng in ah eise ong zang se cih pen ka angtanna bulpi ahi hi. Biakinn lamkhopna sungah a diakin i pawlpi a din zawh, biakinn i lamkhoppih 2000, 3000 pan a tungsiah i piak a ciapteh khak zaw deuh teng, i pawlpi in kum 10 cin sungin ah na hoih i sepna pawlkhat hong pulak nuam ing. AMC Sia Pau Liante pawlpi Nashville nasiatakin a biakinn foundation uh kipatpih hi hang. AZBC Fort Worth Sia Mungpite pawlpi nasiatakin i pawlpi in panpih hi hang. BZCC Bethel Zomi Christian, sorry, Zomi, Kawlngam a pen maw, Sia Pau Khaite pawlpi pen i pawlpi ah thum vei vilvel huhna nasiatakin hong dong in ah, nasiatakin ah i pawlpi min tawh panpih thei hi hang. Grace Sia CCK Khai pawlpi a biakinn lam nangin nasiatakin panpih thei hi hang. Langzang Cinduai Mission Field Mindat ngam ah biakinn lam nangin nasiatakin ma panpih thei hi hang. AZBC Zangkung pawlpi Sia Sum hong pai laitakin ah nasiatakin ah panpih thei hi hang. Vongmual pawlpi nasiatakin ah panpih thei hi hang. VMBC Tonzang nasiatakin ah i pawlpi min tawh panpih hi hang. HBC Heilei nasiatakin ah i pawlpi min tawh panpih hi hang. HBC Haupi nasiatakin ah i pawlpi ZBCM min tawh nasiatakin ah panpih hi hang. Taktak ciangin Pi Nu Luen nungin nungkum a i sep ahi Siapa Pi Nu Luen i pawlpite biakinn nasiatakin mah panpih thei hi hang. Lashu Sia Langkapte i pawlpi in ah biakinn lam nangin nasiatakin ah panpih a khut bengin ah Topa pahtawi ni. Pawlpi din manin hih tengin biakinn a nei zo hi ci leng kiphatsak kam tawh bat hangin hih biakinn lamna ah nang le kei kial hi hang. A kihel mimal kim i biak Topa Pasian in a thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Kum simin ah missionary mun 20, mun 30 vive khahkhia nga, tua sungah i pawlpi in i mission khahnate sungah Naypyidaw pawlpi kician suak khin ta hi. Topa pahtawi ni, khut beng ni. U Yin Sia Pau Lian Mung tawh i sepna pawlpi ding khin hi. Topa pahtawi ni. Ciautan Zangkung ah zong pawlpi kip khat ding zo hi. Topa min phatin om ta hen. Muse i thauhna a tawm pen kum 3 ta i thauh hi na, tua tet lai mun ah zong Muse pawlpi nasiatakin ding khin ta hi. Topa pahtawi ni. Zuzan ah Sia Zam Lang Thangte pawlpi, pawlpi kician suak ta uh hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Dala Sia Dal No tawh i sepna zong pawlpi kician suak ta hi. Topa pahtawi ni. Tua ciangin Suipi ta i hihna zong Topa in lawhcinna hong pia in, Siapi Tuan No tawh i sepna zong Topa in lawhcinna hong pia hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tua man i nuntaknate i lungngaih kik, i pawlpi nuntak zia ka lungngaih kik ciangin Topa in hih ZBCM of Tulsa pawlpi pen ompih in tonpih a, tuni tan ciang makaih ahih manin tua kum 12 bek hong makaih Topa hi loin a tawntungin leitung bei dong, ama sapna rapture hong tun dong a paido ding pawlpi ahihna ka mu a, i Pasian min ka phat hi. Hih i septe ka lungngaih tak ciangin tua lo visa tawh i sap ahi zongin a tuam biakinn huhte 200 ta i piak tawmsan lo hi. Tua ahih manin pawlpi khat ding lo hi leng hih na hoihte semkhawm zo lo ding i hih manin, tuni-in ah nang le kei in ma i pan manin, nang le kei in i kihel manin, nang le kei in Topa i pahtawi a hih pawlpi sungah na i sepkhop manin ah hih bangin na lian tampi semkhia zo i hih manin ah hih banga na lian hong semsak zo i biak Topa in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. A tomin ah a kum zui-in i pawlpi thubuh bulphuhte hong simse ding hi. ZBC, ZBMC ci-in ah 2011 ZBCM i phuah man ah Galati a lian 6 a neu 9 na hoih sep kum kici hi. 2012 kum Roman 12 a neu 2na bulphuh in ah kilamdan kum ci-in kilamdang takpi i hih manin ah ZBCM cih min tawh i dingkhia a, Piancilna a lian 24 a neu 12 tua kum bulphuh in ah 2013 ciang mavan kum ci hi hang. 2024 ciangin Late 107 tang khatna bulphuh in lungdam koh kum ci hi hang. 2015 ciangin kilaptoh kum ci-in Peter Masa a lian 5 a neu 6na bulphuh hi hang. 2016 ciangin khantoh kum ci-in Timote Masa a lian 4 a neu 15na bulphuh hi hang. 2017 ciangin gahkhiat kum ci-in ah Mate a lian 12 a neu 33na bulphuh hi hang. 2018 ciangin thuphasan kum ci-in Isaiah a lian 44 a neu 3na bulphuh hi hang. 2019 ciangin piakkhiat kum ci-in ah Korintu nihna a lian 9 a neu 6 panin ah 7na bulphuh hi hang. 2020 ciangin ah Philippi a lian 3 a neu 13, 14 bulphuh in mainawt kum ci-in ah bulphuh hi hang. 2021 ciangin sepkhiat kum ci hang a, Korintu nihna a lian 8 a neu 10na panin ah 11 ciang bulphuh hi hang. 2022 ciangin nopsak kum ci-in Isaiah 35 bup bulphuh hi hang. Nungkum in 2023 in Late 84 tang 11na bulphuh hang a, maipha ngah kum ci hi hang. Tukum sung 2024 tukum gamthak lak kum ci-in ah Joshua lian 1 a neu 3 panin ah 7, sorry, a neu 1 panin ah 7, 9 a diakin ah tuate bulphuh to in ah gamthak lak kum ci-in ah thubulphuh nei to hi hang. A kum a kumin i thubulphuh zui-in Topa'n pawlpi hong ompih in ah, i bulphuh mah bangin Topa'n hong tonpih in, tukum bang gamthak la-in a kalsuan to i hihnate sungah Topa'n tu-in kha nih hong zawhpih khinta ahih manin Topa tungah i lungdam hi. Topa'n minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tua tak ciangin tuni-in ah 2012 panin ah 2024 tu ciang sungah upa makai, numei makai, khangno makai, Sunday school sia siamah, numei makaite, veng makaite ahi zongin ah i pawlpi bupin khutbetna tawh pahtawina pia ngiat dih ni. Cinglo tak loin ngimpi tawlpi mahin a hih theih zah uh suangin, a pilna uh zong suang zo lo zah dongin, a hatna uh zong suang zo lo, innkuan zong en man lo zah dongin Topa ading ci-in ah a kipiakkhiat manun tu tan ciang i pawlpi i panmun tekah i din liliai manin ah hih tan ciang mual a suak zo i hi a. Kum 12 cih pen mihing dan hi lehang, nawibawk milmel, khangdawng lai-in ah kuamah zong lau nawn tak lo a ding, amah le amah kimuan mahmah laitak hi in ah. Tua man ka pulak nop in tu ciang i kalsuan theihna, tu ciang i lawhcinna in ahih leh tuni-in Topa ompihna hang bek hi. Nang siamna sakha ken, kei siamna sakha lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a maipha hong pia in Topa deihna om ahih manin ah, haksat hun zong om mah, lungkiat hun zong om mah, nop hun zong om, dah hun zong om, gilvah hun zong om, gilkial hun zong om, lungdam a nui a khitui luan hun zong om, dah a khitui luan hun zong om. Ahi zong Topa in tuate khempeuh hong nawkpih in ah, tuni-in Ebenezer mualsuang a phut hi ta hi hang. Tua Topa khutbetna pia ziahziah in, Topa pahtawi ziahziah ni. Kum 12 hong cingsak i Topa hi. Tua ahih manin Samuel Masa a lian 4, Samuel Masa a lian 4, a neu 1na le 2na i sim tak ciangin ah, Israel mite in ah, amaute in ah Ebenezer a kici khua ah mun la-in panmun a lak laitak un, a galte uh ahi Filistiate in Aphek i ci diam, Ephek i ci diam khua ah mun la-in a nih tuak un kilau tuak uh hi. A nih tuak un kilau, ahi hang Israelte pen Topa ompihna a om lam lah thei-in, Topa in a makaih lam lah Filistiate nak tel ahih manin a nih tuakin kilau uh a, gal hong kido uh tak ciangin lam et het lohpi-in ah Israel-te in gal hong lel in ah mi 4000 kithat hi. Mi 4000 kithat in a kithah takte amau a cih nang thei nawn lo ahih manin i khelhna khat om hiam, i mawhna khat om hiam? Bang hangin eite Topa in hong ompih lo hiam ci-in ah lungkham in ah mangbang in ah amaute khat le khat kiho in amaute lungkia in a om uh takte thukham singkuang i puak loh man hi ding hi. Eite giahphual ah thukham singkuang, thuciamna singkuang om lo ahih teh tua va la phot ni. Tua la lehang Topa in hong ompih ding a, tua la lehang Topa in hong tonpih ding a, Israel-te in gualzawhna ngah ding hi hang ci-in ah lamen uh ahih manin thukham singkuang a giahphual uh ah hong la uh hi. Filistia-te kihanthawn, amau zong amau thukham singkuang la ta, Israel mite awng ziahziah, a husa uh ngaih lua, Topa ompihna ngah ding hi ta, tua ahih manin hih gal pen lauhuai ahih manin ci-in ah Filistia-te nasia takin ah hong kihopih uh a, pasal lungsim nei un. Pasal lungsim pua in ah do un. Tua hi kei leh Israel-te in i gam hong laksak in, i gam hong luahsak ding a, Israel-te in eite hong thatmang khin ding a, amaute sila suak ding hi hang. Tua ahih manin va do unla pasal lungsim nei un, ci se hi. Numei lungsim nei un, ci lo, galdona ah bel. Pasal lungsim nei un, na ci ngiat. Tua tak ciangin hong do tak uh ciangin Israel-te in hong guallel teitei uh hi. Thukham singkuang, thuciamna singkuang tawh a do uh hangin hong guallel veve uh ahih manin a lung uh kia bek tham loh bang haksatna hong tuak hiam cih leh, tua Ebenezer kuam panin ah a thukham singkuang uh, a thuciamna singkuang uh le a cing Eli tapa Phinehas le Hophni-te galte in hong thahsak hi. Galte in that bek lo, a thukham singkuang, a thuciam singkuang hong kilakkhiatsak hi. Nguai, thuciamna singkuang ci-in ah nungin ah hong lak khin ing. Thuciamna singkuang sungah bangteng om ahi a leh? Aaron ciangkhut, manna, thukham 10. Tua teng Israel-te i Pasian ompihna ngah ngiat in ah tua thuciamna singkuang pen siampite lo, nungin ah ka pulaksa, siampite lo in lawng thei lo, Levi mite lo in ah tua thukham singkuang pen cing thei lo, en thei lo, neh thei lo. Pasian vangliatna lian lua, tua ompih lua ahih manin, ahi hang tuate nangawn pen amaute in hong tanta in, amaute in hih thuciamna singkuang pen hong puakkhiatsak uh hi. Israel-te guallel veve uh hi. Hong guallel uh tak ciang Israel-te hong guallel ta, a cih nang uh thei nawn lo. Lungkham uh, mangbang uh hong om. Ahi zongin a langah hih thuciamna singkuang a kipuakkhiat tak ciangin ah Israel-te in ah lungkham mangbang a om kawmkal in ah kamtaite in hih thu hong puak tak ciangin Eli siampipa in hong theih takteh thalpukin hong si lai hi. Tua tak ciangin Phinehas i a zi in ah nau hong suakin sihlawh dektak ahih manin Israel-te sung panin Topa vangliatna, Topa minthanna paikhia khin ta ei, ci-in a tapa min dingin ah Ichabod hong phuak hi. Pasian a vangliatna hong paisan khin ta, bei ta. Ute naute, tuni-in i nuntakna sungah khatvei lungngai lehang ka ut hi. 2020 pandemic hong om laitakin i lung a kham hiam? Mangbat kikal, lungkham kikal lai-ah lam-et lopi i pawlpi sungah huihpi tuihualte hong nawk in ah, i lam-et lopi a tangek sen nih hong pian takteh khitui tampi tak kiluang hi. I Pasian in ZBCM Tulsa pawlpi paisan khin ta ei. Ei dah cihtaka dah kawmkalah media-te, Facebook-te sungah mite lungdam uh hi. Israelte mah bangin eite i Pasian ompihna, ei mahmah in zong Pasian in hong taisan khin ta hiam? Pasian in hong nusia ta hiam? Pasian a maitang hong at nawn lo hiam ci-in i cih nang thei nawn loin i thunget dan ding zong i thei nawn kei a, i khitui luang den hi. Tuni-in Topa in na haksatna hong zawhpih ding i Topa ahi hi. Israelte lungkhamin Eli nangawn siampi teek a teek hang, a tate sihna a za hong sih laitakte Israelte a lungkiatna hong kidim. Ahi zongin Topa ompihna Israelte sung pan amau ngaihsutna bek hi-in ah, amau i lungsim sungah om ahih man Pasian ompihna tai tuan lo ahih manin thuciamna singkuang a la Filistiate sungah buaina nasia takin ah hong tung hi. Thuciamna singkuang pen Ebenezer panin ah Ashdod ah hong la uh a, tua hong lak tak uh ciangin ah amaute biak pasian milim Dagon mai-ah a temple uh, Dagon temple ah hong koih uh a, Pasian vangliatna a let dan mawng uh ai. Tua thuciamna singkuang Dagon mai-ah a koih tak uh ciangin tua a milimpi kuama cih lohsa in nihvei maipukin kitan hi ci. Topa min phatin om tawntung ta hen. Amaute lungkham ta, amaute sungah buaina hong tung ta, amaute lungkhamin mangbangin hong om uh ahih manin ah, bangbang hileh hih thukham singkuang hangin eite samsiatna ngah hi hang ci-in amaute sungah apkhapna omin, amaute sungah uilut nasia takin vei uh a, lungkhamin mangbangin meimatum nasia takin hong vei in ah amaute sungah buai cih takin ah hong buai uh hi. Tua ahih man Pasian in hih thukham singkuang hangin amaute sungah gimna nasia takin ah hong guat tak ciangin ah, a thukham singkuang uh pen Gath khua ah hong puak uh hi. Gath khua puak tak ciang Gath khua ah mi tampi takin hong sih lawh leleu hi. Tua thukham singkuang pen Gath panin ah Ekron ah hong puakin, tua Ekron panin ah mi pawlkhat mah buaina hong tungin Gath khua ah buaina hong tungin a tuntunna munah buaina hong tun takteh, Gath panin ah thukham singkuang Israel mite khua Bethsemes ah gam uk uliante adingin ah puak dingin hong kikum ta uh hi. Tua lai ute naute, Israelte gal lel banga gual lel kisa a Pasian uh bo ta, mang ta, Pasian ompih nawn lo, i keyboard Pasian in hong taisan ta hi ci a ngaihsut laitak mah un, Topa in amaute ompih veve a, a galte sungah buaina man tu a galte in thuciam singkuang i lak manin hih zahin buaina tung i man ci-in ah, a mawh thum nang un a gam makai nga aitangin ah uilut kham ci-in ah i Lai Siangtho sungah a bang uilut kham hiam thei lo. Tuate zusa lim a ngam aizah pia in ah, tua teng tawh Israelte gamah tua thukham singkuang kham tawh puak kik uh hi. Topa min phatin om tawntung ta hen. Topa mai na zon nak a, Topa maipha na ngah nak leh, hih leitungah haksatna na tuah hangin, tua haksatnate sungah daitakin na thuak siam ahih nak leh, na gualzawh ni ciang a thupha tawh hong lut ding hi. Halleluiah. I pawlpi buai hi, khasia hi hang, a thupha hong lut tak ciangin biakinn tawh hong lut hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Keima innkuan sungah Topa in thupha hong pia hi. Tawngtawng na scholarship hong ngah takteh, ka nupa in ka huan ngoi uh pen 70,000 hi a, ka tapa sangkahna pen 83,000 kum khatin bei a, tua sang Topa na lamdang zaw om lo hi. Ute naute, Pasian bia a, Pasian pahtawi a, na guallel na kisak hang, simmawhna tuak na kisak hang, mite nenniamna thuak na kisak hang, nang bek daipamtang na kisak hangin Topa na zon kheukheu nak ahih leh, Israel mite mah bangin Topa in a thupha tawh hong puak kik ding hi. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi ni. Phunphun kei ni, lunglau kei ni, lungke kei ni. Thahat inla hang in. Halleluiah. Lau kei inla lungke kei ni, Topa in hong ci hi. Israelte guallel kisa, thanem kisa, lungkia mangbang a om pen kham uilut le zusa lim khamte tawh a neihsa hih Filistiate hauhna teng amau in zek hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni nang zong lungkia kisa na hiam? Mite simmawhna tuak kisa na hiam? Mite gensiatna tuak kisa na hiam? Topa mai na zon kinken a Topa tawh na om nak leh, Topan hong gensiate mah in a thupha tawh na inn ah letsong tawh hong pai ding, i khut bengin Topa min tawh la ngiat ni. Halleluiah. Nang hong gensia pen mah in nang hong pahtawi ding hi. Halleluiah. Nang hong simmawh pen mah in nang tungah huhna hong ngen ding hi. Topan sem thei hi. Israelte Pasian in eima Pasian ahih manin tua Topan sem thei hi. Tua ahih manin ei sep ding tuni-in ah hong pulak nuam ing. Hih bangin haksatna hong tun uh takteh tun Siamual in ah gal a mi hih lai-ah 30,000 bang a sih hun zong om ahih manin, si mang ahih manin tun Siamual in a nuntakna sungah Filistiate hih gimna ngah takteh tun Siamual in a nasep teng tuni-in ah ei sep dingin ah hong pulak nuam ing. Israel mite Topa ompihna hong ngah kik tak uh ciangin ah, a lian 7 a neu 2na i et tak ciangin hih thukham singkuang a lakkhiat uh pen kum 20 val sawt hi. Tua manin amaute in ah Topa mah ngai-in, "Aw Topa aw," ci-in amaute in kiko in ah, Topa bek mah lunggulh nei-in, thuciamna singkuang bek mah lunggulh nei-in hong thum uh a, hong tau uh a, Topa lunggulhin thumin thu ngen uh hi. A neu 4na ah Siamual in ah a mipite hanthawnin, "Na ngamdang pasiante uh paikhia unla, na bilim biakna ngamdang pasiante uh, Ashtaroth-te, Dagon biakna lungtangte, hih Filistiate i na gamlakna uh a, na paina uh a gamte i pasiante koihkhia unla." Tuni-in ah i koihkhiat ding tuni-in ah tampi om kha ding hi. Sum le pai deih luatna zong hi kha thei. Duhop huaihamna zong hi kha thei. Gitlohna zong hi kha thei. Tep le muam khatpeuh zong hi kha thei. Gensiatna, lungsim siangtho lohna zong hi kha thei. Siamual in a mite khawmin hanthawnin, "Topa bek bia ni," ci-in ah Topa bia khawm uh hi. A thumna ah Siamual in ah Topa biakpih bia khawm, a ngamdang pasian teng uh a koihkhiatna hong hanthawnin tua khit takteh thu hong ngen khawm uh a, a nungta Pasian, hih lai-ah thupi mah kammal pen, "Siamual aw, na thungetna khawl kei inla, thu na ngen suak inla," ci-in ah a mipite in tha pia tangtang. Topa maipha i ngah kei a leh hi thei lo ahih man ci-in ah Siamual in a thunget zomin, Siamual in a mipite kaikhawmin thu hong ngen uh hi. A lina ah tutal khat lai-in Siamual in biakpiakna hong piak tak ciangin, biakpiakna hong piak khit takteh i Topa amaute in ah thumin, tau-in, Topa bia-in, Topa thu ngen uh a, Topa tungah tuu tawh biakpiakna, tutal thau tawh Topa biakpiakna hong neih tak ciangin, a galte in ah tua Ebenezer kuamah a gal sim ding a kuan Filistiate Topa in amau hih lohsa in ah, pi le khophelep tawh not. Halleluiah, khut beng Topa pahtawi ni. Ute naute, tuni-in na haksat laitakin na sep dingin thunget ding ahi hi. Na lungkiat laitakin na sep dingin Topa biak ding ahi hi. Na guallelh laitakin na sep dingin na thunget ding ahi hi. Tua ahih manin thungetna ah khat veivei ciangin khat zong nei lo, siate piak ding nei lo, ahi zongin ah a upate hong pai leh a nek ding piak ding nei lo ci lo zaw in, tuni-in ah na neihsun tawh Topa biakpiakna pia in. Halleluiah. Tua pen i Topa lungkim ngaungau ahih manin ah, i Topa in Israelte do lohsa in Filistia mite aw lianpi le thunder ci-in ah, NIV sungah ahih leh thunder with a loud thunder ci-in ah, tuate KJV, King James sungah a great thunder ci-in ah, khua a ging aw ngaihpi tek, tek kia i ci diam, a ngaihpi khuavakpi in Filistiate lausakin taimangin Israelte nuam takpi-in gal do lohsa in a gam le a neihsate uh luah hi. Ute naute, tuni-in bang hang hih lai-ah Ebenezer ci-in ah Siamual in phuak hiam i cih ciangin, a guallelh mahmah laitak uh, a thanem mahmah laitak uh, Topa ngai-in a thum laitak un Topa hong bia-in thu ngenin Topa tungah biakpiakna in Pasian lungdamsak, Pasian lungtang sukha ahih manin ah a gal teng dosak hi. Tuni-in na galte Topa in hong dosak ta hen. Na haksatnate tunin Topa mai-ah nong lam kheukheuhna, na thungetna, na ki-apna in na ngalte kithehthang ta hen. Nguai, Pasian tho hen a cih a ngah i om hiam? Sia Khai, nang na ngah hia? Sia Mang in ngah tawh. A aw hut lo hi leh la sasak ing ka cih ven. A aw hut se cianga. Hai le nguai, i thei lai hiam sakhawmte? Pasian tho hen. Tunin i Pasian a thawh nak leh galte kithehthang ding hi ta hi. Halleluiah. Tua Pasian a thawh nangin Pasian tungah thum ding hanga, Pasian bia ding hanga, Pasian kiangah thu ngen ding hanga, biakpiakna man lui ding hi hang. Pasian tho hen, galte kithehsang thak hi. Pasian, Pasian tho hen, ka kha aw nuamin kiko aw, ka kha aw nuamin kiko aw. Topa nang omna peuh ah nopna lian om tawntung ta. Ni, ka kha aw. Tuate a thei teng pen kum tawm lo na hi. Kum 30 le kum 40 tungsiah pian teng bekin tua la kithei. Ute naute, na mangbat laitakin Sia Mual in a sep in galvan hi lo hi ei. Sia Mual in a sep in kamtung nuntuh hi lo hi ei. Sia Mual in a sep in gualzawh ngah ding, panpih ngah ding cih hi lo hi ei. Thum, Pasian bia, Pasian tungah thu ngen, biakpiakna pia, khut bengin Topa pahtawi ni. I nuntakna sungah tunin nang le kei i kisap tua ahi hi. Na dah hun, na lungkham hun, na mangbat hun, mite hong nuainep hun, mite hong simmawh hun, mite hong kona hun, mite hong gensiat hun, na zak ni in tunin nang tungnun na tuh hiam? Sia Mual in a mite kaikhawmin thu ngenin Pasian maipha hong zon tak ciang do lohsa in Pasian tho in galte kithehthang hi. Halleluiah. Ute naute, tunin Ebenezer mualsuang i phuhna in Pasian dosak ta ding hi hang. Amen. Ei si le sa hatna suang lo ding hanga, Pasian vangliatna i suana ahih leh olno takin a gualzo ding hi hang. Praise and worship team te hong kahto henla, a nunung penah ka lungtang sungah hong suak Bathsheba i nuntakna tua tawh tha lakhawm lai leng uh ding. Bathsheba i nuntakna sungah a mel hoih hi. Kumpi huang sungah om hi. Kumpi David in ama tavuan ahih leh galkap bu Uriah le Bathsheba, ahih kei leh galkap sunga, tua galkap kumpi huang sunga a om mi khempeuh a cin ding, a kep ding a tavuan hi a, Bathsheba i lametna zong tua mah ahi hi. Ahi zongin ama lamet danin thu hong pai loin kumpipa'n zawhthawh thu tawh a cingpa, muanbelh gangkhiang lup i cih danin, a cingpa mah in ama lamet dan lam tawn loin a zawhthawh thu tawh kumpi inn sung hong tunpih hi. Bathsheba mawh het lo, khial het lo hi. Ahi hang dai takin a om hi. Ama tungah bang thu hong tung lai hiam cih leh, tua Bathsheba pen mi mawh hi het lo napi in a gal mai-ah Uriah kumpi David in thatsak lai-in a pasal hong si lai-in, tua khit teh David tawh ta hong nei-in, tua a ta zong hong si-in, a ta lah si lai-in, a pasal zong kithat lai hi. Ute naute, ngaihsun lecin, na pasal hong kithahsak ding, na ta dan hangin, khelhna hangin si ding ci leh tunin na lunggel ngam ding hiam? Ngaihsun lecin. Ahi hang Bathsheba pau het lo, phun het lo, dai takin omin, om hithiat takteh leitunga a pil pen, kuamah i phak zawh loh leitunga a hau pen Solomon tapa in piang hi. Khut bengin Topa pahtawi ni. Tunin kuamah phawk het loh mite i nenniamna ahi zongin na nuntakna sungah haksa na sak mah om khante. Ahi hang dai takin Bathsheba bangin tunin na nuntakna sungah om khilkhialin Topa maipha na zon leh, tua kipanin na nuntakna note bangkua sung pan, na nupa kal sung pan, note beh le phung, u le nau innkuan sung panin mihau pen a piangsak thei i Topa a bia hi hang. Mipil pen a piangsak thei Topa a bia hi hang. Misiam pen a piangsak thei Topa a bia hi hang. Bathsheba daitakin om a, a thuakna hamsa a, a phunna Lai Siangtho sungah kam khat beek ki-at lo hi. Ahi hang leitunga kuama dem zawh loh Solomon, ama tung panin Topa in a piak mah bangin, tuni-in ah Ebenezer ci-a Topa tungah i pulakna in i gualzawhna, ei taksa tawh zo het lo, i zawh het lohte Topa apa, Topa khut sung tun a, Topa ang sung tun a, kha tha tawh Zekhariah a lian 4 a neu 7na pan a 10na sungah i simte, kha tha bek tawh ci mah bangin Kha Siangtho vangliatna tawh a gualzo dingin ah tuni-in ah Topa in mimal kim a thakin hong siam ta hen. I vekpi in ah dingto ni. Topa in ah tuni-in tampi pulak lo hi hang. Israel-te in a lamet bangin gualzo lo hi. Israel-te in a lamet bangin thukham singkuangte kem zo lo hi. Ahi hang Topa mai-ah dai diden Topa mah hong biak uh ciangin Topa in amau do lohsa in a galte zawhsak hi. Bathsheba in a nuntakna sungah a thuak haksatnate bulphuh loin dai diden a om tak ciang, Topa a letsak tak ciang ama sung panin mipil pen, misiam pen, leitung bup a mite phak zawh loh tapa hoih pen piang hi. Tuni na nuntakna sungah na taksa tawh na zawh loh khempeuh, i taksa tawh i zawh loh khempeuh tuni-in ah a mai-ah hong pai unla, i vekpi in ah thu ngenkhawm ngiat dingin ah hong pulak nuam ing. Upate ahi zongin, makai numei, makaite, Sunday school sia siamahte, makaite mah a mai-ah hong pai, tuni-in ah phatna la sa ding hang a, Topa ang lai-ah pom ding hi hang. Ang lai-ah ka pom, aman kei hong len, vanglianpa in hong kem, zani tuni a tawntung Topa in a angah hong pom peuh leh tuni-in i haksatnate hong tuisuak ding ahih manin ah, hih la i sak sungin ah makai khempeuh ahi zongin kum 12 cinna sungah nu le pate hong paikhia unla, i vekpi in Topa mai-ah khukdinin ki-ap khawm ding hi hang.